eile võtsime ekskursiooni Maia randa ning meie paat väljus kell 8. Võtsime vee ja päikesekreemi kaasa ning suundusime paadiga Koopipile saare poole. Koos meiega tuli samale reisile veel 3 inimest. Enne reisi saime igaüks hotellist veel snorgeldamise varustuse. Reis maksis 900 pahti, umbes 23 eurot, mis sisaldas 45 minutit chillimist Maia rannas, snorgeldamist 30 minutit, ujumist 20 minutit Pile laguunis, 5 minutit Viikingu koobaste juures ning viimaseks oli Ahvide rand. Kreemitasime ennast sisse ning nautisime paadisõitu. Veidi veel ümber nurga ja sealt see paistis. Kuulus Maia rand. Imeline helesinine vesi, kümneid paate ja sadu inimesi. ...45 minutit seal rannal kulus kiirelt. Jõudsime käia ujumas, piilusime džunglisse ning kohustuslikud pildid saime ka tehtud. Aeg lendas ning tulevikus taisse sattudes peaks siia kindlasti tagasi tulema. Oma silmaga seda ilu näha on midagi muud kui videost vaadata. Sõitsime edasi, ümber järgmise nurga ning tõmbasime snorgeldamise maskid pähe ja vette. Muusias, Kaidi polnud varem snorgeldanud, aga muretsemiseks põhjust polnud. Ta sai väga hästi hakkama. Vesi oli väga soolane ning väikeseid kalu oli palju. Kapten meelitas kalu saiaga. Tegime veel mõned vettehüpped ning meie sõit viis nüüd Pile laguuni. Seal oli palju paate. Ning vesi suht sogane sellest liiklusest. Kujusime ja tegime jälle vettehüppeid.
Edasi sõitsime viikingute koopa ette, kus kapten võttis korraks lihtsalt hoo maha, et saaksime pilte teha. Jäänud oli veel Ahvide rand, mis asus Pipi Donil. Ahvid ronisid kaljudel ning olid ka rannas. Süüa neile ei tohi anda, aga siiski oli turiste, kes neid söötsid paremate piltide nimel. Saime kõik kohad vaadatud ning sõitsime tagasi hotelli. Käisime külma duši all ning läksime lõunat sööma. Seekord magus hapukana ja riisiga. Oota, aga lihtsalt ma panen riisi siia juurde, siis on ilus võnik mu matsakas. Värske mangoma. Värske arbuusima. Muuseas, restorani liikudes nägime hotelli territooriumil rohelist madu, mis kiirelt kadus võsa vahele. Hannes tegi kaks pilti, aga hiljem pilte vaadates ei saanud aru, kus madu oli. Ütleme nii, et peale seda hakkasime korralikult ümbrust jälgima. Hiljem googeldades selgus, et ilmselt oli tegu hariliku puumaaga, mis võib kasvada 2,5 meetri pikkuseks ja ongi rohelist värvi ning mitte mürgine. Kõhud täis suundusime randa ning võtsime omale eriti eksootilised kokteelid, mida valmistati peaaegu tund aega. Üks jook maksis 350 pahti, ehk umbes 9 eurot. Eriti lahe oli nende jookidega baarist mööda randa jalutada, sest teised inimesed vaatasid järele ja tegid vau. Tegime pildid ära ning nautisime jooki. Hiljem saime need kaunistused ilusti ära süüa. Päike võttis hästi ning mingi aeg liikusime oma pangalatusse puhkama. Tukkusime veidi. Õhtusöögiks võtsime grillkana ning hiljem veel mõne kokteili. Nii meie õhtud siin mööduvad. Vähemalt meie kolme. Üks mees istub wifi's kogu aeg. See üks tervitab. Ei ole head jooki. Selle saare parimat. Kaidi proovis ära ka ämbri joogi. Õhtul chillisime veel terassis.
hommikune äratus. Kuulsin väljas mingit hääli. Tegin silmad lahti ning vaatasin aknast välja. Ahvi. Päris suur on ka. Oi, kui pikk saba on. Haarasin kaamera ning hakkasin filmima. Näe, teine laamendab seal puuotas. Ütlesin ka Kaidile, et tule vaata. Ahvid. Vaata, see on nii suur siin. Nii nunju jah. Ahvid istusid kivil, vaid loetud meetrid meist. Ka vennad nägid oma terassilt, kuidas ahvid toimetasid. Sellised ägedad emotsioonid ja uni oligi läinud. Istub siin teise kivi otsa. Üks läks siit alt mööda. See peks. Ma ei tea, ma ei julge seda välja minna. No vaata, kui suured nad on. Tervis on. Super. Hakkab ruumi oma. Anna võtta näin. Käisime pesus ning läksime sööma. Teile suurem kohti tundub. Oli. Pannkook on väga väikse. Ei, see oligi nüüd ka väike. Ka tänas krambel teeks on mõistu, mis on juustuva singi. Täna pidime lahkuma siit paradiisist. Nii et pakkisime jälle oma kohvrid kokku ning suundusime alla randa veel viimast võtta. Raivo ja Kaidi toaarve oli 5880 pahti. Ehk umbes 155 eurot ja vendadel 7990 pahti, ehk umbes 210 eurot. Üritasime küll mõelda, et kus see vahe tekkis, aga ei suutnud seda välja selgitada. Ootasime oma paati, mis meid keskusesse viib ning saime veel viimaseid pilte rannas teha. Keskusesse jõudes jõudsime jälle väikese tiiru teha ning saime ka mõned suveniirid ostetud. Suundusime mandrile viivale laevale ja saime jälle all heas jahedas olla. Pickup oli meil tellitud ning sadamas ootas nüüd mees silt käes. Suundusime oma kolmandasse ja viimasesse ööbimiskohta. Registreerisime ennast hotelli, käisime jälle pesus ning plaanisime täna ööturule minna. Vajutamas, ma vaatan su vestlusi.
Seal müüdi igasugust nänni ja nodi. Rahvast oli ka palju. Ühel hetkel käis kõva pauk ja hakkas ladinal vihma kallama. Siiamaani on Puketil iga päev oo vihma tulnud. Raiva küsis ühelt müüjalt kilekotti ning pakkis oma peegelkaamera sinna sisse. Peale vihmasadu käisime veel ringi ning leidsime ka müügileti, kus sai putukaid osta. Vennad olid nõus neid proovima ning Raivo ostis väikese koguse. Sõitsime taksoga tagasi hotelli ning katsime laua putukatega. Pajan midagi rohelist põrval või? Kane salatid ka. On kujudest ilusti aru saada. Või pean mingid muud otsima. Nad saavad juba aru, et need on mingid sitikad. Nendest piltidest. Saab. Kes enne võtab? No, ma teen otsa lahti. Ma ei tea, milline soovita, milline. Ma ei oska võtta. Anne, soovita, millist? Ma panen rütsika lahti. Ei, konna. Ärge koos pange. Praegu on ainult fritüüritud õli maitse. Ma olen nagu mingi kala. Halva lähel käib küll. Pisse, rootsin, et läheb. Konn oli päris hea õle kõrvale snack. Oli, jah. Hiid kärbes ka või ma ei tea, mis siit ikkas. Võtame fritüülitud vagla. Ei, on vakk. Ei tea, kas see päris vakkal on. Vakkal on. Mahla ei pritsinud. Kuiva veitu. Liigi suurem on viimased. See on mingi usik, jah. Juda, äkki on see sajajalgne, see on mida džunglis nägime. Proovime ära, ma maitse järgi ehk oskan öelda. Ütel, kas neil siiaks jalgu ka või?
seda otsa küll mitte, see on terav. Kui see on mingi... maksa maitseda. Ma ei tea, kas mingi... kange või? Kui see on mingi tildi seemel nagu. Fuck. Tuli nagu. Ja ongi see mingi seemel sees. Kas see on päriselt nii? Tildi välja situma. Äkki see oligi mõeldud mingi kõrval ammustamiseks või midagi sellest? Oi varra. Ma olin ussi moodi välja. Mine kiiresti. Hando läks näost ära ning jooksis vetsu. Teistel oli nalja kui palju. Minu aad on põhimõtteliselt kõik üpris maitsetud. See õli maitse on juures ainult. Ma ei tea, kas ma seda pikka julgen proovides. Kui anda niimoodi läks. See on mulle ütsikas seak vastutud. Oota, mida sa proovisid nüüd? Keel kõikus õhe. Aga õled ikka käesti pannud. Ma pean lahendama seda. Ma ei tea. Siin on näe mingid terad sees. Julgelt võtta. No rais, tahtsid ütsid. Jah, kuuled, see ongi chili kaun. See ei olegi uss. Jah. Chili kaun. Tõmba keelega. Pealt ei ole. Seest on nüüd võrsin. See ongi seemete chili kaun. Ongi maasin nüüd seemel on sees. Seda ma küll ei söö, mulle ei maitse. Ei ära, see on keel kõik õhe. Taali või chili ka on. Ma panin ju kohe pool sisse, saaksin nõrima. Frit sellised. Tule vähemalt videos naine. Aga mitte, et selle peale ei olnud teeks selle putukate vahel. Ma ei tea, konna paneks teel isegi. Võtta juurde. Oja niimoodi. Sa võid teha aegliselt ka, et sa hoiad nagu suus võtta. Peaaegu... ammaste vahel. See oli ikka suhtel chili, et seda ei parada, et mida see? Hea oleks, kui see nüüd hakkas vaisema sõnema. Aga see läheb rais keele peal aine ulemas, või tead seda? Piima ei ole, piima organiseerib. Ma mõtlesin, ma nägin seal poest, kus me täna käisime piima. Oleks kõht tühi olnud, kui me seal käisime, siis ma oleks õstnud pakki piima. Aga sa jõud tihti piima niimoodi, et sul tuleb piima joomis siis või? Iga segi kõrval, tõige kõrval koodis põhimõtteliselt sooja tõidu. Juhka on tõenäe öelnud, et on chili sees. Juhka, nii ma vaatsin ilus ussi. Ma arvasin ka see. Ei, aga ma arvasin ka, et see on kõik putukad. Ei, ma räägin, et tema ei räägin. Päris karem ikka rei. Kuna nüüd vist hakkab vaikselt tagasi andma. Kohe niimoodi lõi. Keel kõrvetab siia aani ja kus. Ma tahanes ühegi põtukaga ei olnud mingid maitsed peale, õli maitsele. Esimese on üle jah. Konnal on liha. Tõesti on peaaegu tühjalt kestav. Ma seda esimest pole proovinud, mis Ando võttis selle vaikselt. Selle ei ole ka mingid maitsed. Ma võtsin. Kaidi proovik ära enam. Ei proovik. See õli maitse. Ma usutasin lõhna ja mulle sellest piisest. Pane nina kinni, kui sa mustad. Oo, kallis, me hakkame seda koos sööma neid siis. Toome pesulõksud siia ja... Teetega see järel mõkk hea ei ole. Nüüd peab alla loputama või? See aga läks nüüd natuke puuse jah. Aga olet sitta see on nüüd. Aisad natuke. No raks, tee järgire. Peaks võtma kaasa selle paar kauna. Ahtame. Karm. Aga õnneks ka Hando naeris juhtunu üle.